Ia, matchu. Re, matchu ra·bajok ne. Chinga maibako aha order ka·damde. Mako? Mo, mo, mai? Bokon. Bokonko aidi gai hadia. Sa pangcha dongja. Hello. Na·a Ria minggipa ma? Ria minggipa? Oe. Ku·rangko knariba ma·sijok ong·a me·asa nimna. Ia me·chikni biming hade. Ia, Ria angba nang·ni nogipa ma? Ma dako manderang na·song skatang ma·sigija phone ka·ongaia. Ma·sigija manggija phone ka·ongama? Ma dako manderang dake phone ka·ongare. Mana angni burini bimingkon dake sing·e dongjokia. Ma sakoba angna dondape, angko dondape mikchongmobia. Bini bimingkoba man·ade. Indakena bia nomil dake salani tarijongakone. Da·o anga ka·sing ka·sing rimna man·bongade. Ade bikode kamdam dongjae noko dongaria tarie dongakone hemnamon. O buri! Buri! Mana nokba momi e? Mana? Iba cheng. Mana nokba moa? Ia, nang·ni phone saba pantrang phone ka·e dongkona mande na·a namjong adia. Mai dakimna nang·na bani me·asa ino phone ka·eta ha. Ia nang·ni phone. Nang·ko amongana. Tugigipa dena me·chikna ia, namjong adena ia. Mai daka anga? Online-ni ka·eta die, ikon bidi angko tugigipa dona rongpe. Hello. Hello. Ia, na·a Ria inggipa ma? Oe, angan ba. O, ia nang·ni duty sokbajokro. Daisi nang·na call ka·amo, nang·ni dada nanggipa rikpakon. O, oe, oe. Bachana katonga ia. Bacha ong·a. Ia, nang·ni phone busy ong·gipakon rime ra·e bujok na. O, angni tiffin order ka·gipa sokbajok. Aran. Tiffin order ka·gipa. Sokbaode inunan ra·baribo. Ni mukun dakpilni nita dongaha. Ino rakai tiffin, bani tiffinko order ka·ta. Ola niko a, maiba mi da·o sin·kari mi sai donu dingkame donggipako order ka·chuka anga. Nambala bagipa ia. Ia, an·tangin donanga. O, ia online-ni hama? Oe. Na maini ha chajunga. Yang janajok. Am ianona songona ra·babone, am doncheng·najok. Sokbajokon call ka·taibojok. Na buri, na makoba aganeta. Tiffin order ka·eta. Nang·na mi ding·eta tarie on·na nangana. Mi sagipa saspina. Sokmong jokna ia. Oe. Ade ke katang nama dong ade. Ma·sichenggija, u·ichenggija na·a bika watarongani. Gimikon ma·sichenge ra·chengda. Ade, nang·ni mikchagipa, gipinko mikchangakon ine phone ka·atana. Online ong·ode agan eto nongaru biangna. Kam nanga ine aganajokna. Online-ni bostu sokbani agan etna man·ja hama. Iko a. Na ade ja angko dondapemai, ja angko mikchongani ha. Kam nangema katna ha, bek rongkatangjokma. Bas ka, biata ia. 1300. 1300 ha. Namajok, dakode, da·o sin·kari mi doni chanade namno ganchona. Ui, iano ne·bongana agan etonga. Ina jokade ra·na. Nokona agan etarbe. Nokona ra·bongkan. Home delivery inggipako gija ama. Nokona sokgimina. Bie. Chi gabatna gongjongon ong·ode. Ia deliver ka·giparangna tangka on·abene, tangka 100 amoba. Bisongna inon sejokba home delivery, free delivery ine mingna. Maina bisongna tangka on·aia. Jala dakgiparangko bisong cha·bokonga. Inon sea donga, free delivery ine mingna. Skatang tangka on·atabede amanaba. Anga office-o ong·katangkuna. Nokona phone ka·e agane pulba. Ta ichanade ambara ambarangcha. Na·ba iba, na·be dong. Aya, don iba noba, da angni ino grongode anga biming iro kabarima. Office-o bi. Matchurangba online gita sila donga. Biatgen na·ba matchu. Acha, nichengna nang·ni bostu biatgipa, nang·ni biata gita tik-tak sokbongode. Biatno angaba. Manja aganaro bako biata mitam ong·gija sokbanimna. Te mancha matchuko biatna matmarangko ra·ban jokode. Matchuko ra·beno ning, matchukode matchu, cholako chola, ba·rakode ba·ra, ra·benoba gimikon. Na mi ding·atgipako, mi sagipako ra·ametakonba. Owe. Mi sokba chingko gana, nina. Ia nagan ong·ode anga kuksa biri ra·nengkona dokan. Iade salgimik walgimik mi sae donoba, sing·kariba ding·ari dongarero, chiktotjaro. Acha, ia sokba jokon niknua, ong·gijako ra·ba jokon nangkodene ade. Indakgipako anga order ka·eta. Iba ai tangka, moba da on·abo delivery, ina chingnaba delivery charge on·bo noba, da on·abo. Free delivery sea dongade ino nina ribojok. Am, am, am. Anga ong·katangchengoni biri ra·na. Nokko mande dong. Ia bostu sokbajokmang, madam. O, sokbajok. Oe. Ian kumba. Nina? Bostun chona kundi. Ikon betangode ikon man·bano da·nang. Adi, mi sana dal·ako betamde. Mi sagipako, bijak sagipako inde bostun chonni hinkode de. Chona adi bostu, dal·ako betamde. Magi chona sokotgia. Aida, office-ani manderangha de pack ka·gimingkoha ra·bong. Chona hadia. Dal·ako ade order ka·atamde. Ianba nang·ni biatgipa. Na bodol baragi noktangna dal·ako donbai. Het, bodol baja mingja ade delivery ka·gipaha ma·sija. Adi mi sanane, ia biatgipa dia dian, dakgipa chonaro, mobile ude mobile gapchibari dal·e mesokode. Mobile-o ajokona dal·e mesoknode. Aidi nan biatamngai. Aro ade gipin sana delivery ka·ani dongpanga tangkani ka·kalba. Saksanan chungjani mi sae donoba, bijakon sana chule ano ia. Ba tangkani ka·kal bujukta. O, sokbajok. Ikon biatani. Iko i biatamung dakgipa chonbata angni mobile-o nikgipa dal·e nikamung. Ni bejaan apsan de apsan. Dal·ako biato chonarang sokba ine aganongoba. Ta maniko tangka on·bodan kong etoba. On·bujaba. Delivery-niko. Tangka on·a kuja, inde na on·a kuja. Dongo. Ba taha kapong ya. Ia bostuni dam 1800 sokponga. Ian sokponga ja·tengpara. Sokponga ja·tengpara. To, ja·tengpara mana chingchako amplonga. Ja·tengpara de office-ni manderang donjanokba. Na·songan inode free delivery ine sedemo. Ue. Company-ni dige sia bate sia ja·tengpara kono mane. Sede na·song chugia ga konga chingko. Free delivery-ni sede dongjamde home delivery ong·mande. Home delivery ineba sia aro free delivery ingipaba donga. Free delivery inggipa donga mingde. Phone-ode? Dam bai bai phone ola tade manai nomo, gure? Ia bostuni damko hang. 1800 sokpongaba. Ja·tengpara den office-o amirabo, isaba. Office-o. Phone jari bina, gure? Sotbonga mangmangko. Nuna, sotbonga mangmangko. Ian ma, biet. Biet di biet man·jok adi. Phone-ode dal·ako mi sana miksonge biet di biet amang muge chona sokai. Na iba. Size sea dongmung size. Ue, M size donga, S size donga dong. Gudade nijade sizekode. Nikana ia dal·a ia narimna order ka·atarijok. Oh. Ia. Cuma ko box ini damko aganajok. On·ataribode na·be kiko mongde. Mana isona sopongko na ia free delivery ong·ode free ra·bana nanggen ba bisong. Jamanode ra·bana ong·janoba bostu ra·bana. Bisong ikode an·tang korosna ha. Bi amar double bisong aja office tabo noba na·song ade. Office ong·je inikon chide man·oba na. Public jako ha. Public jako ha. Ado office jako man·o chanchimane ya. Inon chide office jakode din free delivery ka·bong aro. Iko free delivery ni siong. Acha, acha, de ha. Indakode. Anga abun office yang sini nangna. Na·song bini chonga mana bini na. Donanajok. Done dinajokko. Donatbo. Ai, chinajok, bang·a aro manderang chingani. An·chingnan first ra·bama? Oe, ian, na·songnan first. Ba buri ra·baini ne, nang·ni tiffin betgipako angade nikrikkuja, name dake. Mako? Tiffin na nang·ni betgipako, namen nirikna man·kuja. Ga·sujok da·isu angni ra·ang nokni nude amni bura. Tangka ra·na napang imna nikjajokba. Ia online bostu delivery ka·giparangba. Ha? Bua bunga konra. Free delivery ineba bia. Size sea dongamungna ade size segija bi·at man·a asolde mobile-o nakata baibeko step an·atarijok. Dal·an dal·ja be bura burina okkam okkajanoma inimia. Okkaje an·chingni mimungna bon·a dadaha. Bijaksana namgen, bijaksana. Ia bostuko 1250. Ra·na sikode nang·ko agano nongama bajarniko ra·e on·oming. Namaba, bijaksana namabia, an·chingni. Dakba damsa teng·baangjokba. Chata bia. Damsa teng·bajok ang. Ra·jokde ra·jok iko ang mai dakno ya. Aba donate najok. Da·ode angna. Angni order ka·gipa sokba sokbaba. Da·ode ino angna. Ni sai, bijaksa dongjok, bijok? Anga ru·utbao, bacha ura bang ru·utbao ba. Online-ni bostukode mikchajare, nanga gita am·e gita sokbajana. Dal·ako bi·ate chona sokbano, chonako bi·ate dal·a sokbano. Size-koba maibatna nangamungnaro. Maiba size donga. Size donga hanaiba. Inode biko bode size mai sia dongjade. O, ian kondia, 3500 size kondia. Ia 3500 size. Rangbo, rangbo. Indakode donate najok. Iu matchuba nama nama mdia online gita. Matchurangkoba online on·a dakbrongaha. Dakpli nama nama dongadi matchuia. Mila, mila dong·enga. Dam nom·aniha, 3000, 4000-in man·brongaha. Offer on·a dakbronga. Bura ra·ama ra·jano anga agani nina burako. Okamete nina. Oi! Oi! Eba cheng ia matchu online-ni dakpli sila sila ro dam nom·onga offer on·onga. Offer on·onga niha matchu. Matchu offer on·onga. Hoe, online gita. Ia. Aro? Ia, ia, sila, sila bia. Ia namnong dia. 3500 offer on·ongana. Ala, dam nom·ani dakpli online-o. Christmas-na offer on·ongana. Dam nom·a ia matchu nama nama. Ia nikjok nikje. Matchude namade nama, indakoba. Matchuko bi·ate matmarangko dobokrangko ra·banjokode. Ra·banjamije matchude matchu ong·areba. Ia bokonko bi·atna bokon. Bokon. Bokonkon bi·atna angnoba jilna ong·ode. Oe, bokkona mal·ba man·ningamo. Ikon beta ikon color-rangba size-rangba name nikom dia. Gisimko, na gitchakko? Ia, maba gitok gisim dakgipa, be·en gipok dakgipa. Dakode, order ka·ata nok? Am, order ka·at. Tangkade 3500-an jok angchade. 3500-an ba, ia 500-an ba, ia offer on·ona, maibana, da·o Christmas-na offer on·ode. Christmas-na matchu jilkana offer on·ongke. Ia matchuko bisonga badige han dakpile chel·achak muba noke. Oh, nang·na ja·ko mubano isonga dano ni mungna gario salbagen. Ambiate rini dakburungama na onet bibinoma. Cha·ani uni mungna isonga gario salbano dan gati ganda ja·ko salbanoma isongba. Ja·manode matchuko bete do·bokrangko matmarangko ra·banjokna ia babe. I da·o asli Christmas-na offer on·a dia. Acha, betani ne, bade daka, aganto bolto. Oe, bet dongjokba, nikjaman aste betakoba. An·chingni songko on·bone, jaode jawarangsa sokangna. An·chingni songko on·gen we. Am biatba anga mi cha·omba, mi cha·ko kam eta jaksoa donbajok, atare cha·bajok. Oh, ambono November 13-o sokgenna. Mraka? November 13-o delivery ong·genna. Nama jokten daode Christmas-na. An·chingona sokbagenna November 13-o ia. Matchu. 11 baji ba mesokade. November 13-na 11 baji sokbagenna. Oe. Tangka joma ka·e donsuaribo. Aro de order-de ka·atmana hajune sokbatelai nogide. Amo anoba angade an·tangde lekka pora dongjae name ma·sijan a, an ma·sinoba lekka pora dongkalgipan. Oe, order ka·jok. Nama, nama go le no, no dani. Namjok, da·ode matchurangko online-o brena man·enga. Skangona agansoba donga da·nang. Bajar cha·e brena nangjanona noko dongarin ra·na man·aigena, brena man·aigena ingiparang da·o ia kattarang chonchok ong·a. Angni chonmit ong·a anga knaming indake dakako. Manje angni bura buchumarangni aganako noko dongari palna simna man·ona ingipako. Noko dongarin brena man·ona ingipako. Mi cha·atona. Ma·ko mai dakonga. Na doba nade bostu sanding online-niko. Nama dong dong jeni ni dongaroba de. Matchu da·al sokbani tarik ong·de. We, da·al sokbangjok. Oha, da·alde, merikeha, sokbakjong ia. Ei, ka·dongjokja. Hello. Hello, na re·anggipa ma? O, anga re·ani mande. O, dongaba nokanga okametna. O, aganatbea. Oi, buri. Ia nang·na phone ka·atonga. Ma? Nang·na phone ka·atonga. Aganata ibden abe. Ma·kona aganatongming re·a dongama re·atonga. O. Phone ka·atini. Hello. Achongba ino. Nang·ni bostu betgipa sokbajok. Ei. Bostu sokbajok ma, an·chingni bostu betgipa. Matchu ong·ode nokde. Oe. Banu na haia? Ia, rama·anjok. O, ama, ama, ra·babo, ra·babo. Nokchana etone. Oe, nokona ra·ba nanggenba. Chai, kodi thomi ra·bana man·jok da·nang mo. Nokon ong·joba ie, chingni nok sambaonade ra·babo da·nang mo. Oe, aro an·chingde malko janoba gital ong·e. Oe. Bisongnade delivery ka·giming malongno da·nang. Ja·ko muba rongmana gario. Amba, ja·ko muiba rongjok ong·a ha aro. Ai, ja·ko mubona. Matchu dakpile neng·nokade dakode. Oe, an·chingde adal chiksok nokko da·ode. Am, am, dakode mubabo. Matchu muma mupane ram·jokne. Ram·nokonba, anti songa joknamo, rama gimik. Ue. Bacha bani jengko chabano ija. Alamile, ramarangoba singgira, para dakarangoba kilami kila bajunmo ra·iba. Ue. Chibrong bijakrangko den·e kila bongarongmo. Ue, ue. Am, ra·ba kakalbo ta·rake chinga da·o noko dongmitingon. Am, am. Io baliba an·ching rura mangjemo. Am. Anga phone ra·bite dongrong ai. Tenangjok. Sdao nisuna sokbanaba dongjok. Inona ramaona iange chungona matchugude. Ia mobana man·jonga jokna neng·ong bide. Oh, amo ano ba? Ia ramaona agana donga. Inon kunde noka. Ia matchurangko dakatakbo neng·etaha. Ya, ya, na matchude. Ya, sokbajok. Ya, matchu. Na, matchu ra·bajok ne. Durikoba ian na·songna ra·bajolaijok ian. Ian. Ue, ari napti dal·kalarangko Vietnam ba. Chinga maibako ha, order ka·damde. Mako? Mo, mo, mai? Bokkon. Bokkon guai di gai hadia. Ai. Aida. Rat, ni tokon chiri ringi chang ya. Basong ko. Ade, office-ni mande ong·gen ma·sija. Nado neta kora abari gapa ha. Matchu. Iyo, kina mo di, kina ba kina. An·chingde gital haban digin kikono an·chingkode. Ni beda. Bokkon game to gaiko ra·be on·jokai. Angni agana muha dingtang jokia, matchu ame to matmako ra·be on·gen gipa dakai jokia. Matma ong·ja na han. Matma dong·a dong·jaro dako matchuko ra·be dona dona. Dakoba bokkon game da gaiha sokbajok. 3000. 3300-kon bekoa. 300 na? Aino, ka dona chengna? Dona chengbo. Wai, wai, wai. Ai, ai. Ka·kungkrangna ha, ma jukai. To khatun chipchakon matchukon. Khatunko aprake ubajokbang office-anian. Matchurangkoba. Khatun chipi ra·ba nomia. Dari meke andi chela chani meke ra·ba bala. Sina khatun chipi kono de jagi gnang pai de. Pi sija ranga sino chela manjanoba khatun gnanga. Ai, ikon chanchunga khatun dongjakon, mije tiffin biatgipa de, khatun chipi ra·ba nina ronga de. Tiffin jagi dongje. Rel gario gatbongna de bika tongsani de. Ian na·song songcha bokna rel garin jokja jokba. Oh. Ba. Chade bokkonko ameta minggaiko ra·bajok. Aida. Almila komi one tongja noma 500-rang. Ha? 500-rang komi one tua. 500-rang bati one kan agano ma de. Ish, chingde ame takta nongjabaya. Na yang namo jokma, dongjokma delivery ka·ani na machot kuja. Machot kuja. Oro de attam kuja jokpate jokjana 4 baji, 3 baji nagre. 200-rang baki ong·jan une. Ha? Baki? Ise delivery-rang baki ka·ama. Ye. An·chingde dongsa janokde gimikon de. Ona tarif de. Mauguna baki tak pila kota dak mana order ka·e dongma. Ne, tangka on·na skicha order ka·ong. Kapak, kapak dakade. Tangka on·etna an. Matchuko aja 3000 man·jok. Jawarangde. 10000-rang, 15000-rang palongming. Maiba offer on·mitingo ine ra·rikoba. Ambonide offer dongjenajok. Ambonide 15000 on·okane mo. Ma? 15000 on·ok ambonide. Office-an bang·pret matchu, nama nama iangi ra·na sipin ra·iaribo ambonrango. Am. Adi cheng nok takoba. Ta ina jora Vietnam-kono be damrako. Bipako Vietnam-kono be. Am. Oi, biaba. Segipa dongja nohaba dakode. Ai, cheng nok. Amra. Ye, do·mok manggittam nokko order ka·, maiba order ka·giparang. Yai, do·mokrangko order ka·tongana manjang. Ue, do·mok, wak, matchu gimikan dongabe, ulan gita. Do·mokrangde 200, 300 dakgiparanghan. Do·mokrangde. Aro chola ba·rarangkon order ka·on matchu do·mok. Gimikkon man·a, nin jumona online moya. Online mide gimikkon man·a na. Iya, mai uko man·a man·jano hai. Garo kusede. Gadan gipako a. Gadako man·ue. Chikuatna man·on bai ko biatimna. Ue. Chikuna man·on ue. Batge so chikuna man·a juk. Kuna man·gitana janggilo duri baskin ong·ani kachapi on·a tukode. To mandeha kuata amra biade ra·bana han ong·aniba. Am doranga matchu jeng nama chakka doni kunana. Am. Char subo. Bujo. Aba burani. Matchu ka·ani mituko cha tarie sona ka.